Every night he was busy working on a large piece of board and two small pieces. He whittled them with his knife. He rubbed them with sandpaper and with the palm of his hand until when Laura touched them they felt soft and smooth as silk. 爸爸真是全能选手，十项全能，什么都会干，又能打猎，又能骑马，还会做木工活。看爸爸这里说什么呢？ Every night 每天晚上 he was busy 爸爸一直在干活，晚上的时候他也很忙busy 很忙 working on 就是忙着做什么事儿 working on 什么呢 a large piece of 一大块什么东西呢 board 是一个板子 and two small pieces 还有两个小木板He whittled them with his knife. 那 whittled 这个词好像前几天看过一次了。whittled， 看看是什么意思啊？他用他的刀把它怎么样呢？是消磨是吗？我感觉实际上应该消去的意思。这字典怎么不出来了？速度比较慢啊。Whittled 是消磨的意思。为什么这么慢呢？看一下 Google Search 吧。Carve wood into an object by repeatedly cutting small slices from it. 看，就是木工活，在这削木头。对，他 he whittled them with his knife， 用他的刀来去打磨这块木头。He rubbed them with sandpaper. Rub 就是摩擦，来回擦，看来回擦。用什么东西呢 ？Sandpaper， 砂纸。这个 sand 是沙子 ，paper 是纸，所以砂纸去打磨平它。And with the palm of his hand， 还用他的手掌，这个 palm 就是手掌的部分 ，hand 他的手掌。Until when Laura touched them， 直到什么的时候呢 ？Until 就是直到当 Laura 触摸它们的时候呢，它们感觉非常的软 ，soft 很软，和 smooth 很平滑 ，as silk 就像丝绸一样，就是爸爸的木工活做得非常的精细。Then with his sharp jackknife, he worked at them, cutting the edges of the large one into little peaks and towers, and with a large star carved on the very tallest point. 看到这儿能猜出来他在干嘛了。He cut little holes through the wood. He cut the holes in the shape of windows, and little stars, and crescent moons, and circles. All around them he carved tiny leaves and flowers and birds. 爸爸到底在干嘛呢 ？Then with his sharp jackknife， 然后呢，用他的锋利的 jackknife 就是一种刀嘛。He worked at them 就是继续打磨它们，继续在上面花功夫，这意思。怎么样呢 ？Cutting the edges of the large one into small peaks. Cutting 还就是在这儿切下来，对吧 ？The edges 是边缘 of the large one， 在大块的那个木板的边缘，就再去进行切割，切成什么呢 ？Into 变成什么呢？一个一个小的 peaks 是山峰，一个一个小，你看它那个大木板是这样的嘛，它这个边缘的位置，它就切成这个样子，切成一个小山峰的这种感觉。And towers 还有 tower，
还有这个塔，切成塔的形状 ，with a large star carved on the very tallest point， 在最顶 the very tallest 最高的这个点呢，它刻出来一个什么东西呢 ？carved 是刻出来，刻出来一个大的星星 star， 就是五角星，这样刻出一个五角星，在最大的这个尖端的地方。然后呢，然后看看啊 ，he cut little holes through the wood， 那 little holes 一个小孔一个小孔的穿过，这 through 是穿过这个木头。He cut the holes in shapes of windows， 它这个切出小孔的形状啊 ，the shapes 是形状，什么样的形状呢 ？In shapes of windows， 像窗户一样的形状，都是在这个大块木板上面割出来的一些东西啊，就像一个窗户啊。And the little stars， 还有一些小的星星，还有一些小星星。And chrysanthemums，chrysanthemums 是弯月，弯月。crescent 是月亮的，弯月嘛，就是这个有人看，就是月亮的形状，就看出来他做这个木工活实际上是在装点什么东西。在哪里 ？chrysanthemums and circles， 还有圆形 ，all around them。那在所有在这些物体的周围啊，四周啊，你看 ，he carved tiny leaves， 在他还会刻出来一些小小的叶子，叶子的形状是什么样子呢？是这样的吧，叶子的形状。那 and flowers 还有花的形状，还有鸟的形状。所以爸爸呢，不仅是做简单的木工活，还是做一个艺术性的创造。One of the little boards he shaped in a lovely curve, and around its edges he carved leaves and flowers and stars, and through it he cut chrysanthemums and curlicues. Curlicues 这个词不知道什么意思啊。那 one of the little boards 在其中一个小的这个木板子上面啊，he shaped in a lovely curve。He shaped in a shaped 是变成一个形状，他就把这个板子变成一个形状，什么形状呢？一个可爱的一个曲线。And around its edges， 依然在它的边缘，这个曲线的这个板子的边缘呢，它就刻出来什么东西呢？叶子啊，花啊，星星啊。然后呢 ，through it he cut chrysanthemums， 还有这些弯月 and curlicues。我们查一下 curlicues 是什么意思？decorative curve twist in a calligraph。只是一个花纹 ，curlicues 就是花纹的意思。Around the edges of the smallest board, he carved a tiny flower vine, flowering vine。那在继续沿着边缘最小的板子的边缘呢，周围，它刻出了什么东西呢？是一个小的，一个非常小的 flowering。flower 是开花，对不对？这就变成动词了，是开着花的 vine。vine 是藤，比如说是像葡萄的那种 vine， 就是葡萄藤的意思。这都是西方人、美国人装点节日的时候用的图案。He made the tiniest shavings, cutting very slowly and carefully, making whatever he thought would be pretty。这还是一个创造过程。He made the tiniest， 就是他的手工非常细致，做的只是最小的 tiniest shavings。shavings 就是削去嘛。
也是刮胡子的意思，也是用锉刀在这锉出来。然后 cutting very slowly， 非常非常慢，缓慢的在这儿，作为切割、切削 ，and carefully， 就是很小心翼翼的啊。Making whatever he thought would be pretty， 不管就是来创造一些他认为 he thought 他认为 would be pretty， 就是他认为漂亮的形状，他就给刻出来，不管是什么。